Kardom, pini adap abirta along pen neli Samirani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong, Rongkhang, Amri, Socheng lapen Chinthong Block, Block phlik chingrumpet pen Dongkamukam Waisong Stadium Conference Hall along Vosik niphai 19 arni, arni tili isi apor pen kechengsi District Level Review Meeting kapidopon abirta pherangke Kerwin Terang pen birta nangpale. Mei along rong rup arlo ansose kapachingthurji aputhak kachingki kachethan padopon. Lapen hemso an apor ateng pen contractor atum kepatangponpe ahemso an longphli a-block arlo kedo-an ta prapjin pen kapetangponji aphan mei along MLA Rupsing Teron pen than pachinipon. Adunthu palongphli a-block pen Amri block along henlo hemso ketangte aphai ke-ong. Lapen kevangji Jakhong achiklo kechengsi arui angbong kahumri padoponji pusi mei along jai. District Level Review Meeting along alohi sarpo aman pen Baithalangso MLA Rupsing Teron, MAC atum Rina Terangpi, Pawan Kumar, nominated MAC Sandra Chetri, Veterinary Chairman Ditolar Hesnu, BRCC, VDC, BDO, DMP lapen BPM atum chetongdun. Mata lok MGNREGA pen dang lok, lapen dang bang kaprek kaprek scheme dopik ra. Laso scheme aphuthak aphan si kechun ma kechunche ma kadokave. Lapen dak dothulang abangke MLA lapen MP atum ta scheme kipi do kedamtang. Kopi pi chun ma chunche ma lahai boso report apote pini meeting abang. Nangli mei along pini pon teng potang ke Amri along abangke ongdung hemso tangte ra, laso aphuthak nangli kahumri pon chesik mentu. Kali neli laso aphuthak mo heta dhiri lo, alangtum along klem klembom lahai ta kam nangli pon chunche the block phli pen ke Amri along masi supak piche. Lasi non kevangji achiklo lo la non ke June lo July achiklo. First week neli hadak do VDC a-chairman, VDC a-chairman atum, VDC chairman, local MC atum pangrumsi, staff atum aphan neli pangrumsi, kopi pusi, ledunche ma laso alam pini chidamsi, kevai dampo. Lapen Kopili ahomosti lapen Amreng sitame ongdung ahemso tangte laso aphuthak nangli pilo pupo. Kali laso ketangte aphuthak ta pini nelitum chepaklang lo. Tang tang la, nang ketangte dolo, ketangte dolo la. Karbi Anglong Autonomous Council CEM kaningje pon ateng ke last December jongsi patangte pulote contractor lapen hala BDO atum hem kangsam deng ko alam nangli. Laso alam abangke kachingvai chingvai pon padu hesita lahai angtong alam kachingvai pon pada nangli pini CEM aphan approval. Nilip ahavar angkang kedo ongdung arat atum aningkanvang ta rit asai katiki pen loksi apiso aso kachelana. Bonta kedamtang aningkan asonsi piningkan lethot ta ke-e karchetang ason ason arong prisam kecho ajok katiki arat atum kaningri abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Pirthe amonit atum kerengji aphan ing-i bupru pen sai chotiki nangkok. Lapen ajat asai le klem seta iri hongni pen kachoklem kelong ason kechoning ingsamu. Lasonsi Koilamati Dhoniram Ingti arong arat Inglong Ikpi Anglong along rit asai katiki atum kedamtang aningkan ason piningkan lethot ta bonghom avo ke-et thengthe prisam kecho arvo prithang asonsi adontin arit along ta pherangke kahumri damho theklong. Sai katiki arat atum kethan ateng pulote, 2015-16 aningkan malom pensi lason nangkeklang kechengsi pusi chethan rinti. Seta koson pensi lason keman longlone arni arve pen lone mate tomon pen lone agriculture asai kam pen laso aputhak tarlip ra sai katiki arat atum along humri damsi keme lapen sai chotiki arat atum aphan kerap mate kelangpon pado asonte mepikji puta Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture asai kam atum aphan rong arat atum pen kachiningri padopon. Don 16 an doji pining ahavar along. Lasi labangso aputhak neli kaningjedunji ninghang lahenlo, sorkar atum aphan kachiningridunji ninghang lahenlo. Labangso ahavar klembomlo, aningkanvang sitame 2016 along penlo, labangso abonghom angkor, kene jaundice chupo, athe pathe the ti, lasi sorkar atum aphan kachiningriji lahenlo, lahai dawai daru kelongji aphan, lapen thengthe sitame son athak, ingki chopo, penang an dingpo, ingki chopo, thilot deti, lasi sorkar atum aphan chiningridunlo, labangso adawai kelongji aphan, lasi nelitum kheti keklem ahin pen sorkar atum aphan la medicine kelongdunji aphan, mate kemesen atovar kepiponji aphan, lasi nelitum kheti ok ahin pen nangtum aphan kachiningridunlo. Hem kachedamji aphan tame kilometer 4 an ajak keding do, lasi nelitum osomar pen, kebi kethi pen, lapusonsi kabor-i pen klemponlo. Tame non pusitame nelitum aphan sorkar pen kejoike avarsai mate kecho kejun ason pen danglok kadokave sitame akerap nelitum longponpe lapusonsi nelitum do. Tame non kevangjilang pen nangtum aphan tame nelitum kam keklem mate kheti ok atum pen tame kachiningripon ke lahenlo. kadokave medicine ahormu kemesen kelongponji aphansi pini nangtum aphan kachiningri pen neli lamthe pachiniponlo. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.